Braňte spojenské základy. Nebo zničte všechna vozidla. Kluci, máme 63% šanci na výhru. Já vím. Já to vidím. Já nejde, Myslím ty tanky, já pozor na tanky. Já ne. No, Kde to tam máte napsaný ty procenta? Já jsem tam nikdy neviděl. Musíš mít mod takový na to. Martin. No, ja nechcem nič hovoriť, ale ja vidím perfektný tým oproti. No, Nie sú perfektní, nie sú. ja to vidím celkom pekne. To je slučko, to nič. Dobre, ja a Vorvanej sem niekde. Alebo idete vy tam, dobre, choďte vy tam niekde. Rádek, Mafia, Lambovský. A Vorvanej, Lisinus, ja pojedeme tu niekde. Sú to roka nás. A ja by som Nech SUčku Paul tu... niekde sa schovať vzadu niekde, aby to mohol dálky odpalovať. Ja si myslím, že tu by bolo účinnejšie. Na ňo by nevyšli. Môže aj tam Lebo ísť, ak chce. kryjú ho stade to a my ho budeme kryť stade to, ak by išli na To ňo. ja? Nie, bau! Poď sem. Choď tam, ale rýchlo. Zase na molo, jo, aby mě hned sundali. Ne. Ale nechoď hore, buď tuto dole, pri tých krykoch. Na jeviště. Tu ťa ukamenujú, nie? Tu kabel, tam kabel. A to kábu. Tu kabel, žárovka, slyšíš ma? A vy ste mali zostať vzadu. Tu. Kríko. No, schovaný za domom a tak sa liak. Ja mám sieť. Sotoro Chandelas. Spotter na jedničku. Balu je tvoj. Balu, poď na ranu. Pum. Munícia. Ja si myslím, že Z toho hofnici Balu je to umre ako povedlo. prvý. Daj za 1000, se mě povedlo. A nie, Balu, dole, nižšie, Balu. Poď dole. Čuvaj, rýchlo. Fíti. Bacha z boku, zprava. No a že není biokulár účinný. Není. No iba teraz som spotil. Na dvojke, bacha, dvojka. Tada! Let's fuck ne... Kurva. Dvojka je horúca. Kuco pája. Ja by som tam išiel už pomáhať. Ja si už mal dávno. Ale my vám zase všetko vravia nemôžeme, hej? Čo sme my? Ženky domáce? To je jak kuťa pája. Toho Chandele sa netrafím, že? Ale zase Radek, ty zostan tam vzadu, ak by išlo AMX, hej, alebo načo. No, to netrafím. A veľmi veľké gule na to. Zadu AMXO, z kopečku. Kde je ten Tiger pojebaný? Ja neviem už. Vidím ho. A, tu je náš Tiger. Nie náš, ten ich. Boha, jeho. Ďakujem. Sotoro Chandelas. Aj Mixo, ty vole. Píči. Bum, piča. To ani možno. Netrefil Ezu. Tak to. Papi. O! Jednu ranu je z trojky, bo mu spravím z oka kokot. Wow, tiger z boku, to je riana svinia. Chlapi, nevidíte toho tigra? Jo, já po něm střelím. Zadu je. My pokaždé zhasnou, že vědu. To je taká kuzno. A to sa nedá, chlapi, do piči, mňa ten tiger rozjebe. Cucky. Mňa rozbil tiger. Vlastně. Vajs. No, a je to v piči. To nemohl si dát tu jednu strojku, tam mám oce. Skôr, ja som, keby som otočil hlavu, tak ma zabije Sotoro Chandelas. To píči, je to v píči. Já mu neprostím ani A pás. Radek do piči, ty si kam šiel? No teďka. Hrát sa s Isunkou. Tak vy jste říkali, že mám stát tam. No tu máš tady, No nie ty tam. vole, no vy furt zás na mě mluvíte, já jsem mu netrefil.
To je tvoj problém, tvoje sračky. Chodím zabij rýchlo už Radku. pomôcť do piči. Počkej, zabiju to a Mám hned bosky. No, Tam máš na ranu. Jedu Kluci, tam ty- Radku, dělej. Teď Už jsou, jedu. teď jsou naskládaný úplně červené čáry, takže z Radku, jed na boku. kopec, úplne. Radku, na kopec doprava jeď. Poď, daj mu hečkom. Rozjebal. Bau! Sama nech uvidíš pekne. Vystrel tam na stade. Já mu sundal pás, nabím. Sotoro Chandialos. Choď tam, kde je Bau. Rád. Chod dozadu, choď, Radek Choď priamo poďme na k nich Lambovskému, zádom, choď jak k ja som nemu. umrel. Radek, choď k nemu, k Lambovskému, nebuď vzadu. Pěkně. Sotoro Chandialos, vydržíš ještě chvíli? jo. Kým nebude 45. A vystřelil. Balu, dělej. Šutá se. Ukáž nám něco. Pěkně, pěkně. 331, dobrý. Už jenom 2 ISK na ranu. Počkej, ne. Ty se blbo na Smula, hlavu. německý. Ne, ho to střelí do hliny, ty vole. Myslím, ho měl zaměřené I. Aha, tohle Vidí ti je prdel, ISko, vidí ti ono prdel. je kdesi v lesíku. Pekne, Radek. Cúvaj. Už Jo. není strojka za tebou. No, ty vole. Jedno je Balu, asi to je 6%. Rahemku, Balu. Nasouval se. Tak ne, 790. Pekne, konečne. Toho Pěkně, tygra. Radek. Bau! Ešte toho Balu, že to je Rahemku, Kurva. dáš na ránu. Aha, tam máš IS-3, kamo. Poď Bau, IS-3. Kovaj sa, Radku. Hýbaj, Šadek. Nestíhá to, nestíhá. No, vyhraje naša. Pěkný. Stíha, teraz za tú trakovinu sa tam schová, počká si, kto nabije. Zkusí A pukne to. dolu toho tygra. Dobrý, použij ISO jako štít, dobrý. Trafi ho, dám mu damage. Točko musí zareagovať SUčko. Slučko, Rahemko tref. Je. Nevadí, aj tak to nestíhajú za 20 sekúnd. Rimo. V pohode. Plný život. To, Počkaj, co to je? Radšej Ty trafá Hovorím vám, to je na Rahemko Daj mu trafte. hej. RHM-ko. Daj mu hečko. RHM-ko, jebna to RHM-ko, preruš to. RHM-ko. Však 5, 4, 3, 2, nevadí. 1, čo sa bojí? Vyhrá. Á, Tak. Pěkně. jaj. Moje nervy. Som dostal